אברהם אבינו גייט שעכטן זיין זון, און ער גייט אים אוועקלייגן אויפן מזבח, און ער האט שוין אנגעצינדן די, ער האט שוין אנגעגרייט דעם די האלץ, ער האט אים שוין געבינדן, און ער שטעלט אויס די האלץ, און ער זאגט טאטי בינד מיר ווייל טאמער כ'וועל ווערן דארט זיין א פסול'ע שחיטה, און דער אייבישטער זאגט אים הער אויף, זאגט אים דער אייבישטער צו, איר ווילט הערן וואס דא טוט זיך דא? מ'קען עס נישט פארשטיין, איך זאג אייך נאכאמאל, ויאמר בי נשבעתי נאם השם, הערסט, כי יען אשר עשית הדבר הזה, מען זאגט עס אלע טאג ביים דאווענען, אויב מ'הייבט אן ווייל דאס איז די נסיונות, ולא חסכת את בנך אשר ידחת ממני, כי ברוך אברכך והרבה ארבה זרעך ככל השמים וכחול אשר על שפת הים ויזרעך וזרעך שער אויביו ויתברכו בזרע כל גויי הארץ רגע שמעתי בקולי. אה, אזויפיל ברכות האט ער באקומען פון אייבערשטן אז ס'איז גארנישט שייך. ער קומט אהיים אין שטוב וואס האט ער געהערט? די ווייב איז געשטארבן. האט פארשטאנען, פארשטייסט א נסיון איז דאס, נאך אזא עקידה, געזאגט רבוש ע ס'קומט מיר נישט עפעס, כ'האב דיר אזויפיל אוועקגעגעבן, גיבסט מיר גארנישט, נעמסט מיר נאך צו מיין ווייב אויך וואס כ'האב אויפן לעבן. כ'האב נישט געהאט קיין קינד ביז הונדערט יאר, ער איז געווען הונדערט יאר ביי א קינד, זי איז געווען צען יאר יונגער פון אים, און זי איז געווען ניינציג יאר, האב איך געהאט איין קינד האסטו מיר געגעבן, ביז נעמסטו מיר צו די ווייב אויכעט. שומו שמים והאזינו ארץ ווי די נסיונות איז טאג און נאכט, און אברהם אבינו איז ראש המאמינים, דו האסט נישט דאפעלט. איר פארשטייט וואס א נסיון איז דאס? און מען זעט דא אין חומש שטייט דא אז אז איז געשטארבן שטייט ותמת שרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען ותבא אברהם לספוד את שרה ולבכותה א קליין חוף, נישט געווען קיין סאך, לבכותה א קליין חוף איז דאך. קליין חוף, קליין חוף, און האט זיך מטפל געווען אלעס, איצט דא, ער דארף א קבר, ער דארף א קבר, יא ער דארף א קבר, יא ער דארף א קבר, דער אייבישטער זאגט אים צו קלארע ווערטער, ארץ ישראל איז דיינע, אוואו דו גייסט, איך גיב עס דיר, יא. און ער זאגט קלאר די בני חת, גר ותושב אנכי עמכם, זאגט רשי אז איר ווילט עט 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 קען איך זיין א גר, אז נישט בין איך א תושב, איך בין נישט קיין גר בכלל, דער אייבערשטער האט מיר צוגעזאגט איך זאל לזרעך אתן את הארץ, און עס איז מיין, עס איז א גוטן טאג, איך קען עס נעמען מיט כח, איך האב הבטחה פון אייבערשטן, ער האט מיר צוגעזאגט, וואס קען איך שוין מיטן קבר, ער האט דאך מיר צוגעזאגט, וויל נישט געבן. האט ער געדארפט צאלן ארבע מאות שקל כסף אויף א קבר. קיין חברה קדישא צאלט מען נישט אזויפיל געלט. דאס איז לויט ווי איך האב אמאל געמאכט די חשבונות איז דאס איז מער דאס איז אפאר מיליאן שקל. ארבע מאות שקל כסף וואס דו שטעלסט עס אוועק א בכור לייזט נוסד מיט פינף שקלים. און דא דארף מען ארבע מאות שקל כסף, א בכור שקל כסף, שטעלט מען אויס פשוט, ווי מען שטעלט עס אויס איז עס בערך, היינט איז בערך די ארבע די פינף שקלים איז בערך זיבן הונדערט שקל, בערך, מאך א חשבון, האסט פארשטאנען וואס איך האב דיר געזאגט? אזויפיל מאל אזויפיל, וועסטו מאכן א חשבון דאס איז אפאר מיליאן שקל, האט ער געדארפט צאלן פאר א חברה קדישא און האט זיך געדארפט בוקן א צוויי מאל, מיט כורעים און משתחווים, איך ווייס מיין טאטע איז געשטארבן, מיין מאמע איז געשטארבן, איך האב גענומען א חלקה, איך האב זיך נישט געדארפט בוקן ביי די חברה קדישא, נישט איינמאל נישט צוויי מאל, זיי האבן מיר געגעבן און א גוטן טאג. וואס טוט זיך דא? אייבערשטער איז מנסה נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, דו פארלירסט נישט די אמונה. און דער איז ראש המאמינים, נישט אומזיסט דערמאנט מען אלקי אברהם ואלקי יצחק ואלקי יעקב, און די גאנצע גאולה קומט מגן אברהם, ס'נישט א פשוטע זאך.